Njalo ngeenyawo, haleluya. Sizoyiphinda le ngoma, bazalwane. Senzelwe inceba nathi uba sibe khona ke nale ndawo. Haleluya. Simbonga uJehova ukuthi nathi usivusile. Haleluya. Wasenzela inceba. Haleluya. Suyithatha kancinci le nto. Wenzelwe inceba uba mawube khona ke nale ndawo. Haleluya. Sizayiphinda le culo sihlabela basana zenqane sonke. Sithandaza nokukhululwe kuyo yona le ndawo. Haleluya. Sizophakamisa isandla sethu ngamadolo. Jesus. Hallelujah. Hayi, singene late, sibe semfazweni. Ngenxa nje ndifunda ilizwi kuphela umbane namazukulwane phaya, ndiyaphazamiseka nxa ndifunda iBhayibhile. Ufunde ekuthini igama, ncame ndiqonde mandiyeke, ndizawufuna ndiyolala ndifunda iBhayibhile. Andithi ndifunda iBhayibhile, woyimka umbane. Funeka sihlale kude kubethu 8 yofuna umbane. Ndibe late, mfundisi, bengafanelanga noko nenze ngolu hlobo phambi kwabantwana bakaThixo. Xa ndithi ndiya-ayini, iyophuka i-ayining. Hayi, naye ndiyambona naye ufike late. Nkosi yam, hayi, andiyazi bendisemfazweni okanye andiyazi kwenzeka ntoni. Ndithe ndisafunda ilizwi, tata uDumise, kutheni ingaliboni ilizwi? Xa iBhayibhile zoyityhila yonke, ndiyatyhila. Heyi, ndingabangafunda ukuthi iBhayibhile igcwele amazwi. Wena thandazela ilizwi ozolifunda. Heyi, Nkosi yam, hayi, besempini kakhulu, andiyazi. Ndizawucela uxwilo, ucela umama Keleni athandazele. Uzothathe lelwa khona Yesu, haleluya, Yesu, haleluya, Awethu osezulwini, Nkosi yami uJesu Kristu, ekuseni Moya oNgcwele. Hallelujah. Umenyiwe kule ndawo nangalo mzuzu, ubukhona bakho siyabuva. Yes, Lord. Usenamandla, semile umntanakho ngaphambili omonile ilizwi lakho. Sazi ntonye ke ngezwi lakho ukuthi yintsimbi edlezile. Right now, ngalo mzuzu, lizawutyhutyha, lityhutyhe, Nkosi yami, usiphe net okwendlebe zikamoya simve, ngoba ke wolathwe nguwe ngawo lo mzuzu. Hallelujah. Umbathisa amandla ke Jehova ngcwele, noma wakhe emancane ahambe ngala wakho. Sethembile ke Thixo ingcwele ngawo lo mzuzu ukuthi uzosisuthisa ngolizwi lakho linjalo. Nkulunkulu wami, alizange liwakhuluma manga, alizoqala namhlanje, liyinene, liyinyaniso, liqinisile njalo. Siyabonga ke Thixo ingcwele, selemile umntanakho kulaa ndawo ame kuyo. Yehlisa ke Moya engcwele amandla akho ngawo lo mzuzu, umgqume, umthambise njalo egameni lenkosi yami enguYesu, usikelele sonke ngezwi. Amen. Amen. Bathandekayo. Sizatyhila kwincwadi kaTito. I-chapter ngu-2. Ivesi ngu-1. Moses uyayibonikana, uyayibonikana, Moses uyayibonikana, Moses uyayibonikana, kodwa wena asozufikekana, kodwa wena asozufikekana, kodwa wena. 2 verse chapter 2 verse 1. Ke wena thetha izinto ezifaneleyo imfundiso ephilileyo, ukuba amadoda amakhulu abe zingcathu, andileke, abe nesidima, aphile elukholweni, eluthandweni, elunyamezelweni. Ukuba abafazi abakhulu kwangokunjalo babe nesimilo esibafaneleyo, bangabi ngabatyholi, bangazilahleli kwiwayini eninzi, bafundise okuhle ukuze bayale abafazana ukuba babe nesidima, bawathande amadoda abo, babathande abantwana babo, babe nesidima, babe nyulu, basebenze ezindlwini zabo, babe nokulunga, bawathobele awabo amadoda, ukuze ilizwi likaThixo linganyeliswa. Kwangokunjalo amadoda amatsha wayale ukuba abe nesidima ezintweni zonke, zenze umzekelo wemisebenzi emihle, emfundisweni ube ngomsulwa, ngondilekileyo, ngolizwi liphilileyo lingenakugwetywa, ukuze ochasayo abe neentloni, engenanto imbi yokuthetha ngayo. Amen. Bathandekayo. Amen. Bathandekayo. Ndiye ndafumanisa ukuthi kum xa bendiba ngaphakathi le mini yanamhlanje Amen. Bathandekayo. Ndazibona ndimncinci ukuba ndiyathetha ngale mini yanamhlanje. Amen. Bathandekayo. Amen. Ndabona ingathi nguye onokwazi ukuthetha. Amen. Bathandekayo. Ndiye ndazidela. Amen. Bathandekayo. Kodwa ke akuhambi njengokucinga. Amen. Bathandekayo. Lithi ilizwi isihloko imfundiso ephilileyo yokuziphatha. Amen. Bathandekayo. Ke wena thetha izinto ezifaneleyo imfundiso ephilileyo, ukuba amadoda amakhulu abe zingcathu. Amen. Bathandekayo. Amen. Bathandekayo. Yazi ke ubungcathu bukaninji. Umntu ongcathu akatyi yonke into. Angaphoqa uphekile, angayifuni le nto iphekileyo, afune ukutya kwasemzini akhe. Amen. Bathandekayo. Azixelele ukuthi mna ndihambe ndisitya. Amen. Bathandekayo. Afune ukutya kwendlu yakhe. Amen. Bathandekayo. Kodwa ke wona ke thetha nawo ukuthi bebe zingcathu. Amen. Bathandekayo. Andileke ebe nesidima, aphile elukholweni. Amen. Bathandekayo. Bahloniphekile ke ngosotata, siyababona. Amen. Bathandekayo. Sinotata bethu abasakhayo imihla ngemihla. Sinotata bethu esiza kubo. Amen. Bathandekayo. Siyayazi ukuthi sizofumana ngoba baphethiswe izwi likaThixo. Amen. Bathandekayo. Sinotata bethu. Siyazidla ngoba bandilisekile. Amen. Bathandekayo. Kuthiwa zinto zabo ke ezo, inkonzo yabo. Amen. Bathandekayo. Ukuthi bandiliseke. Amen. Bathandekayo. Ingabi ngotata hambe bengena kwezi besitya. Amen. Bathandekayo. Amen. Bathandekayo. Bona bangcathu, abafumaneki nje naphina. Amen. Bathandekayo. Siyazidla ukuba mabazikhulise ebuthixweni. Amen. Bathandekayo. Bayathetha ke besakha isizathu sokokuba ndithi akwalili nguba mfundisi, ngoba kaloku utata uyawasakha ngemini ibingomama. Amen. Bathandekayo. Ndarhalela ukuthi ke ngoku nam ingathi nabo bangadibana nomntu. Ozobavuyisa kwakuJehova phakathi. Ngalaa ndlela nabo basivuyise ngayo. Amen, bathandekayo. Amen, bathandekayo. Aphile elukholweni, eluthandweni, elunyamezelweni. Hey, bayanyamezela. Amen, bathandekayo. Ukunyamezela kwabo kukuba singabavi nje naphina. Amen, bathandekayo. Yazi, bathandekayo, iyakha ke loo nto yokuba singabafumani nje naphina. Amen, bathandekayo. Kungoko sithanda ukuza endlini kaThixo ukuthi basakhe. Amen. Elunyamezelweni bayakwazi unyamezela. Ukuba abafazi abakhulu kwangokunjalo babe nesimilo. Jesus. Amen, bathandekayo. Babe nesimilo esibafaneleyo, bangabi ngabatyhobi. Liqale liqine xa fika komama, ngoba thina siyathanda udlisela ngokuthi. Amen, bathandekayo. Futhi abangabi ngabatyhobi. Amen, bathandekayo. Umama angafumaneki nje naphi na. Umama angabe liyodlwayimba phakathi kwabantu. Amen, bathandekayo. Thina siyadlisela nokokuba ndingubani. Amen, bathandekayo. Futhi masingabi njalo. Amen, bathandekayo. Siyabakha njani abafazana nxa thina singokhekanga? Amen, bathandekayo. Kufuneka sokhekile, inkonzo iqale kuthi. Jesus. Sizokwazi ukufundisa abafazana. Amen, bathandekayo. Esibafaneleyo, bangabi ngabatyhobi abangazilahleli iiwayini. Yazibona izinto zomama, ilizwi nxa lingekho mama. Amen, bathandekayo. Andazi uNkulunkulu noba ubone ntoni apha koomama, umama kabe nje ebeqatha xa esakha, ngoba kaloku oomama usikudala. Amen, bathandekayo. Ikhona enkonzo ehluthekayo. Amen, bathandekayo. Bangabisakwazi ke ngoku nokwakha abafazana. Amen, bathandekayo. Ngenxa yezimilo esiziphatha ngazo. Amen, bathandekayo. Amen, bathandekayo. Izwi likaThixo iqatha kakhulu. Amen, bathandekayo. Abangahlali kwiwayini eninzi, abafundise okuhle, ukuze bayale abafazana ukuba babe nesidima. Amen, bathandekayo. Amen, bathandekayo. Amen. Oh, abafazana bethu onomefa. Thina ke sikhulela emaplasini, kukho onomeva abakhala. Amen, bathandekayo. Yazi, wake wanditya iigame zade zayi-2, kuba utyile uyayivuthulula indlebe le, akayi kwenye indawo, uya endlebeni, ingathi uthi ndiyakulungisa. Bathandekazi, ukujija ngendlebe. Amen, bathandekayo. Balunga. Amen, bathandekayo. Kuthiwa ke ngoku abafazana ukuba babe nesidima sokuphatha abayeni babo. Amen, bathandekayo. Xa thina singabathandiyo abayeni bethu, singakwazi usiphatha, sabafunza njani abafazana? Amen, bathandekayo. Ngoba kaloku funeka afundise abayeni babo ukuthi ababathanda abayeni babo. Amen, bathandekayo. Ndiyabulela futhi umyenakho ungutata othanda ukuthatha kumisa bamba amakhwapha. Ndithi ka nkosi yam, kazi uzawutshintsha thini ebusweni. Eyi nkosi yam, ndifumanisa uba ibe ngophi lo mama umyalileyo. Oh nkosi, abafazana abanje uyavuma afike amkele mfundisi. Ngathi uThixo angakongezelela. Amen bathandekayo. Ngoba sihlala sibamba amakhwapha. Amen bathandekayo. Awungaphakami ngobuwena. Mfundisi, yabona ke wenza le nto. Amen bathandekayo. Kodwa uye umhloniphe. Amen bathandekayo. Amen bathandekayo. Yinkonzo efunekayo kumakoti. Abafazana ukuba abe nesidima, bawathande amadoda abo, babathande abantwana babo. Hey, uyathandeka umakoti othatha umntanakhe athi nxa siya kuThixo ahambe naye. Amen bathandekayo. Akhulele enkonzweni. Asinawo nathi amandla singomama aba badala. Uyafumanisa abantwana bethu kuthiwa ngumntana kamfundisi, kodwa izinto azenzayo. Amen bathandekayo. Kuthiwa ngumntana womama ohamba icawe, kodwa izinto azenzayo. Amen bathandekayo. Siyabashiya abantwana bethu, siye sodwa enkonzweni. Amen bathandekayo. Sithi hayi noko bona basancinci, make baqale phaya, bazobuya nabo balunge. Oh Nkosi yami, siyabalahlekisa abantwana bethu ngoba baqala esonweni besebancinci. Amen bathandekayo. Kanti bafanele omakoti bethu babakhe abantwana babo ngokubaquqelisa endlini enkonzweni. Amen bathandekayo. Bazibonise ukuthi bona ngokwabo abanamandla, nguThixo onamandla. Amen bathandekayo. NguThixo okwazi ulungisa umntana. Amen bathanda. NguThixo okwazi ukuguqula isimilo somntana nokuba sesinjani na, kodwa uThixo uyakwazi ukuthatha umntana. Unezwi athi ningabaleli abantwana ukuza endlini. Amen bathandekayo. Ngoba kaloku uThixo uyayazi basodibana nozigelekeke. Amen bathandekayo. Simkhonza phoqo ngabantwana bethu. Amen. Amen bathandekayo. Babe nokulunga. Abantwana babo babe nesidima, babe sophinde sikwazi ubakhupha nxa sebengene lubi. Amen bathandekayo. Njengoba kufuneka bakhule benyulu. Amen bathandekayo. Ngoba izwi likaThixo liyabahlamba. Amen. Babanyulu nguThixo, hayi thina. Thina sinamandla okumenza nyulu umntana. Amen bathandekayo. Amen bathandekayo. Kukho lo ungasentla, lo watshintsha thina saba bangaba bantu abangabo. Abantwana babo babe nesidima, babe nyulu, basebenze ezindlwini. Oh, ngabafazana. Amen bathandekayo. Uthanda uThixo umuntu othanda indlu yakhe. Yazi umntana kaThixo okholwe kuThixo uthanda uhamba yedwa. Ufika hamba uhamba yedwa. Eli xesha hamba yedwa uthetha noThixo. Umntana kaThixo ohamba noThixo amfumane ezikhoneni. Amen bathandekayo. Ngoba kaloku yena uhamba noThixo. Amen. Amen bathandekayo. Amen bathandekayo. Apha khona uhlala endlini yakhe. Uhlala indlu yakhe ibe ntle. Amen bathandekayo. Athi nxa efika umfundisi afike ebona uba tyhini ndithe kanti ndinenkosikazi. Amen. Azidle. Yazi uyazidla. Yazi uyazidla umyeni nxa ebona indlela ozilungisa olungisa indlu yakho ngaye ngakhona. Amen bathandekayo. Kuthiwa ke nabayeni babo. Amen bathandekayo. Amadoda ukuze ilizwi likaThixo nake awamamehlo ayaziwa. Amen bathandekayo. Amen. Nokulunga. Amen bathandekayo. Bawathobele awabo amadoda ukuze izwi likaThixo linganyeliswa. Amen bathandekayo. Balungiselela izwi likaThixo. Ngoba kaloku apha phandle sijongile. Amen bathandekazi. Sijongiwe ngabantu abangakhoziyo. Funeka silungiselele ukuthi izwi likaThixo linganyeliswa. Amen. Amen bathandekazi. Apho sihamba khona funeka silungiselele izwi likaNkulunkulu ukuthi linganyeliswa. Kwangokunjalo amadoda amatsha ayale ukuba abe nesidima. Kuthiwa namadoda amatsha nawo wayale, makayalwe nawo. Amen bathandekayo. Ezintweni zonke zenze umzekelo. Apho sihamba khona funeka sibe ngumzekelo omhle. Hallelujah. Amen bathandekayo. Ngoba kaloku sijongile. Zenze umzekelo omhle. Amen bathandekayo. Ukuthi wena ususe entweni wabeka entweni. Amen bathandekayo. Kufuneka ke ngosibe ngumzekelo omhle. Amen bathandekayo. Andifuni nolithetha ndiligqibe lonke. Amen bathandekayo. Amen. Inkosi mayisikelele ufunda kwezwi layo. Ngoku phakathi. Udumo lungolwakho kanye nenkazimu. Udumo lungolwakho. Udumo lungolwakho. Udumo lungolwakho. Nenkazimulo. Nenkazimulo. Udumo lungolwakho. Yeah.